Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Mga urip Allah subhanahu wa ta'ala, sumpatan tanub managyang kutuwa di tanudi kang bendingan sa mga ituan dauan wagamatan wagam Islam lagyan kay di tanudi pamang bala na mga kakampat video mga urip Allah ipus tanu sa social media lagi dagyang kay Facebook mahorip Allah subhanahu wa ta'ala. Kaba kalo-kalo na so mga tawa pagpakaileron na pagpakakon sa may ito ang dauan o di mahorip Allah subhanahu wa ta'ala na bapiagyan ko tubuha kapsagadian ko Facebook yan na malunian kataguan sa pamikiran o di na may ito oras sa malob kasang ianagyan ko tuwa oras tano apkip kita no sa Facebook sa ay apki kwenta no ron nagyan ko to mapaya mga orip Allah kagi mga orip Allah subhanahu wa ta'ala king kaya isina na galubok ka Facebook na amay ko di kapadalman sa mada kalamapya na tantua mala kabinasan niya ko kapapaginto manusia nagupkay lang yan na oras tanong mga orip Allah subhanahu wa ta'ala igirap man na mapya kakwatan no ron doan di na mga pipiap pangailay tanong nagup ka nagtanong na kanaboto kitong sa bamilang oras mangurip Allah ko subhanahu wa ta'ala kaya balian tanong sa mapia sa ayap man na kabagan tanong sa makampat na bendingan nagyang ko to ikawalo sa gyang ko to hadith ang mga hadith di tanong di bendinganan kundi na pembagan tanong sa mga kakampat na bendingan ito sa mga hadis sa tining mo sa gyang kutwa kitab uli na may ito ang kitab bituin sa Arba'una an-Nawawiyah mga urip Allahu subhanahu wa ta'ala sa katayas kanyan an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة فإذا فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام وحسابهم على الله تعالى رواه البخاري ومسلم أيمانا ينام يكتيتي ينكن قوته عمر أسو عبد الله ابن عمر رضي الله عنهما أم يسوات والله سيكران دوا amata ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na piteruyan ini sugurak na tigian kiti daw anak si kumangataw di nakapakiti daw akan si kumangataw sa taman sa diran seksian ada atuan na patot asimbaan inundas wallah taman sa tanggap niran uto maurip Allah wa anna Muhammadan Rasulullah nagus Muhammad na sugu wallahu subhanahu wa ta'ala nagu itindigiran sa sambayang nagu ibgairan sa zakat amay ko ngalibagneran ito at Rasulullah sa tarimaniran agyang ko tuwa kasaksi sa datuan na patutasimba na inuntas wallah nagu sa Muhammad na sugu Allah may tindigiran sa sambayang nagu ibgairan sa zakat na asamu minni dima'ahum na mas yapiran na mga ruguiran na gusto mga tamugiran wa amwalahum illa bihaqqil Islam inun tabuk manatiyan si ko kabnaro Islam maurik ballahu subhanahu wa ta'ala mana madaagyan ko to dia kung kiran di ka pakitidaw at tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam andan ni katarima eran sagyang ko to talo maurik ballah wa hisabuhum ala Allah ta'ala na sukman suka pumagitunga kung mga pada galabukiran nagu amaliran na ayad na lebiru na matao na so Allahu subhanahu wa ta'ala maurip Allah gina na hadith na miyatiru anano Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si ikaw paganip sa Islam akya pakabagirian ini sugu Allah subhanahu wa ta'ala kung nabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam agyang ko tuwa kapakauladan na ko Islam kilidas niyan si iko mga taon na uginggan na dunia si iko kalibot nga na kipupan ako ton si iko Allah subhanahu wa ta'ala
Na ini sugun wallahu subhanahu wa ta'ala agyang kutuwa kay dulun niyan si mga tao agyang kutuwa agama wallahu subhanahu wa ta'ala. Sa udiran na ito tarima mga orip Allah na makabagay siran sa buwis mga orip Allah jizya. Na udiran man ito tarimaan na maadnagyang kutuwa katidawa mga orip Allahu subhanahu wa ta'ala. Na yaman nagyang ka na hadith na andin ni katarima eran sa Islam itindi kanirang usambayang kaya nila ko zakat na mabali sila na mga Muslim mga orip Allahu subhanahu wa ta'ala haram agyang kutuwa kapag tidak kakuruwiran o di na kapag itidawakiran ako na nagukabali ako mga tamukiran na ganima mga orip Allahu subhanahu wa ta'ala. Sa ayabot man nakakahalal agyang kutuwa mga ruwiran mga orip Allah nagubiyang utatamong kira na yun tabusi ko kabinaro Islam. Lagi do so tawam yan mo no. Nakabinaro Islam magyang kutuwa kay kitas nun mga orip Allah. Lagi do miyaman ko amiyakan isab so puman ko niyan piyaman ko niyan. Nagumiad nagyang kutuwa syarat mga syurut. Naguda pakarno si ukaputuli mo sa lima ko kang gobyerno agama Islam na putulan sa lima mga orip Allahu subhanahu wa ta'ala. May pantag magutamo kiran na lagi do kasang kairang ko kabagaya zakat. Naka halal siya agyang kutuwa dato agyang kutuwa kakuan niyang ko zakat o mga tamukiran mangorip Allahu subhanahu wa ta'ala. Lagi danan mangorip Allahu subhanahu wa ta'ala. Nasop man sa kawasan na mga galubog da amyaliron ikidiyon din na isiksaon sa dunya nasudin sa Allah subhanahu wa ta'ala mata urun mangorip Allahu subhanahu wa ta'ala ang belason uli na siksaon uli na nganisan mangorip Allah subhanahu wa ta'ala kung kapakataling umasalungan na mori uli niya kabayari sa dunia mangorip Allahu subhanahu wa ta'ala mangorip Allah yun na hadith na ganyan ni makampata bentingan nun uli na makampata maana niyan mangorip Allahu subhanahu wa ta'ala sa paninta ko Allah kaya kumantan sa dawan mangurip Allahu subhanahu wa ta'ala sa wad na ditanurong ko sa udan na ipagisa tanubo ko mga tatao lagi do mga ulama mga pagalitan ng mga ulama mangurip Allahu subhanahu wa ta'ala din sa mga loks ng mga ulama mangurip Allahu subhanahu wa ta'ala sa si tanubo man tagi sa diyan ka kung ko sura ko sa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.